Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Nama ini ketemu di channel live streamingnya Abah Dul ya. Abah Dul bingi hinji keratongan samu anjak Pertiwi ya. Ya donihan sing dok channel Bandah Pertiwi channel. Nah, jadi jak dawah jeno mungkin jeno buat kesibukannya Abah, jadi mengkuda cok tunggal jama puari-puari sejak Pertiwi. Nah, alhamdulillah cok tunggal di bingi siji. Nah, ye, ya Abah Dul jama kawan-kawan sejak Bandah Pertiwi. Nah, ayo ngobrol langsung ya, oh. Ya, Jam. Nah. Ya. Ya, ya, ya dah, coba. Jam, jam. Ah. Papi, as, berat. As minjak. Geser apa ya? Kursi. Kursi ini, kursi. Oke. Ya, nah. Nah, kawan-kawan sejak TV yo, nah. Dok. No, ke depan. Nah. Jelasin. Itu tadi udah aku enggak belum. Enggak. Dulu sarananya ada enggak? Gula kopinya ada enggak? Ya, ada bacaan komentarnya. Didipa kupine bosku. Alhamdulillah kupine lagi dina. Mantap, bah, sukses terus. Tamu Jaipa bang, Abang Isno, Bang Isno ya tamu nih Jak Pertiwi. Ya Jonihan Puari saya ngedok channel kreator Lampung mana ya dia. Dia nyanyi konten-konten film Lampung mana si channelnya ya Donihan Bandak Pertiwi. Ya ye. Ye kawan-kawan si Sangona dan motok tunggal jama Abah Dul. Nah. Salam angkon jak pesisir barat. Waalaikumsalam saya wajak pesisir barat yon. Terima kasih kado hadir sejak pesisir barat si kadona. Bah kau. Ah, wak perles. Abah ijal tikam jama abahku hane wak perles mo. Waling ah, ayo abah tikam moneh. Ah, jalan-jalan awak awak perles. Perles ya, jalan-jalan mutah les yo. Sukses pakene kebung kreator ya, kebung ya, kreator Bumi Lampung. Jama Ci Alamsah. Jama terus hanena salam pai jama sapa hane. Apa jama Bang Bahyu Tina. Ya, adek memang dari Lena Bang Sayuti. Ah, mantap Jak Pertiwi. Nah, nah, ya alhamdulillah. Facebook bisa langsung. Dia sambung kau deh. Bagi ku gawat. Dibagi nje coba ngetes mana nyak ngetes ku ngebagi ku makan gimana yo. Bagikan bye. Bagikan di buka di nah, di YouTube, buka YouTube, buka di YouTube kan akun buat bagikan buat postingan. Bagi kau ya. Ikut cara buka di Facebook. Facebook tiga. Siaran langsung pribadi ikuti Facebook. Langsung kau dah coba. Langsung ya. Ya, jama salam angkon sikam jak Taiwan hane. Sama ko Epin Pai. Nah, Iwan Tambusa bang kaosnya Abah duel geh bang. Iya. Ah, bagi bagi. Abah Dul. Dul. Nah, yo, nyi, kami mana jak Pertiwi ni biasanya jak Pertiwi. Pertiwi ni biasanya ti lab paling kami. Ah, alhamdulillah. Wingi siji yo. Ah, tamu kam jak Pertiwi. Kenal Unyin, Isno Istimror Nasabang. Ini siapa nih? Oh, Istimror. Pandai Istimrornya mah. Nah, Istimror. Ah, jak putih yo. Nah, ana ya. Ya terima kasih. Ya ma kawan-kawan saya nggak di Spesial. Nah. Adi Irawan, Dul Muti, hane, yo Adi Irawan. Ah, Abah Dul. Ya. Bang, ditunggu video-video selanjutnya hadir bah. Jak Wonosobo Kota Agung Bang, salam telebus. Yo, terima kasih sejak Wonosobo yo terus jak Pring Sewu hadir kuari. Jangan minat mari. Saya kan adiknya Abang Daril nama. Apa apa yang Oh yo, oh nah. Oh di yo nah. Oh yo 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 yo. Ya, jadi alhamdulillah yo. Bingi hinji jak Pertiwi hinji sengaja yo. Meretok live sebenarnya Nakanmu mamaku bekasi hadir ada bah. Panakan. Iya nakan hinji. Jadi aku ngaku nakan ayo terima lu bah. Nah yo. Ya ma, siapa lagi nah saya kan Abah Dul basuh culuk gawo mak mengan-mengan. Subahan fajar. Basuh culuk gawo. Jadi nah waktu ketika Abah jam bidan ya. Jadi zaman minat mau sunyi deh, saya di Panggawo di luar negeri, Taiwan, Korea, Singapura, Abu Dhabi, dan lupa tonton terus live di channel live-nya Abah Dul yo dan juga like, subscribe yo di channel YouTube-nya Abah Dul dan juga jangan lupa mana nih war minat muari saya sebenarnya pendatang baru ya, pendatang baru tapi insya Allah kontennya sama-sama menghibur mone. Amin. Amin. Channelnya Banda Pertiwi Saiwat di ujung Tanggamus. Ah, Pertiwi ini ujung Tanggamus dulu di kedit awak yo. Aneh, wow ganteng mone abah we. Di IPA Abang Arman di kantor kota. Ya ada di kantor. Jamaah istimewa ya ada di kantor. Culin kemalatong lah. Ini kok ada seninya ini kan kepuas komen. Udah gaul. Nah, ya. Alhamdulillah. Jadi di YouTube-nya langsung dibagi ke gua Bapak Api. Walah, buka gua YouTube. Coba di YouTube mah. YouTube, YouTube-nya Abah. Oh, boleh nyak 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 baca ke komen ini bagi mana? Coba nyak Pak. Nah, ya. Baca komen langsung dia bang. Bukan. Aduh. Mertu kamu. Enggak ya musuh. Wah, bang lihat nih nyusuh. Aku belum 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 mana Clara. Clara mon kelem-keleman ya. Nah, atau bang masih penasaran jamak Clara yo anjing Clara. Ini wujud asli nih Clara yo. Nah, Asli nih. Ah. Lain. Dia ada mo. Bukti kok. Ada. Ayo ngobrol lah, pinjam bagi mana dang dang suasana nah. Siapa menenjis komen? Guys, dia acara api dan syukri di, Ma ma dia pakai kok dah di kantornya Abah Dul Muti. Ma dia pakai kok. Ini Apa? Api? Data Data nih. Muat. Pakai WiFi kau kemarin? Kilo WiFi. Dah dah minta WiFi dah. Ada kontrolnya mah. Apa? Apa? Di kado, di kado, di bawah WiFi kado coba. Minta WiFi dah. Biar menak komen. Nah, Taiwan hadir, salam anjak ke Taiwan, saya di kedo, jak kedondong. Lagi api bahan. Ayah, nung baca ke komen bagi tulisan. Ayo. Anjila budak-budak. Budak-budak nih, Clara sa terus tek tek siapa nih? Cak siapa kita juragan kiong mas naje. Bang Lai, Bang Rojak, Aloy. Aloy ya. Nah, siapa si Aloy ini? Aloy. Siapa Aloy? Tunjuk pak, si Aloy. Nah. Bang Lai. Bang Rojak. Nah, ada Mbak Clara. Clara. Sorry, culik. Bukan Norin. Nah, ayo monggo. Ah. Baik, apa yang kebetulannya apa? Iya itu di depan, nanti tunggu yang putih. Aduh, Nomor baru. apa jauh? Mati kabar. Api mana kata bang kuasa lagi hutang sia? Ki abah mah agak ngangkat-ngangkat tu na. Ini bagi baca kok komennya langsung. Tiba kita nih. Wah, siapa nih? Live ya. Oh, Bang Uyun. Kita udah Bang Kembang. Siap, ya, yang baca kerja ya. Bang Muyim. Saya Gojek. Siapa Muhin? Muhin? Muhin ya Pak Mada. Muyim gedung udah. Oh, langsung lagi iklan. Yo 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 yo. Bang Arman cau ke Abah angkat pa iPhone-ku. Abang Isno. Ay, HP ne Abah mak tusung. Jumpa. HP yang akan meninggal. Ya ke Pak? Keji Bang Isno, aja Abah lagi live, apa mana harga ngangkat. Aku baca ya. Jadi dijajah kadu hadir bah buat Alia Ibnu saya di Taiwan yo. Salam anjak Taiwan, nenek anjak Kelumbayan lagi api bah, aja lagi ngobrol, lagi ke kondokan yo. Terus hane Irip Arif William bah, cak sibuk gak kidah juragan keong masna. Biasa. Kami singutang ngajak Kelumbayan Malaysia hadir, salam jamaah seunyine. Waalaikumsalam ya sejak Malaysia. Nah jadi jamaah minat muaki sewa di luar negeri, live streamingnya Abah langsung dibagi ke gawo ya. Ane Bang Isno anji cawako Abah nak angkat pai teleponku, kepah agak diangkat. Lagi live. Muli ne Firdaus gedung nonton. Nah, dia Muli Firdaus. Siapa Muli? Si Iwan di gedung. Gedung Pertiwi. Nah, ya. Selamat pagi ya jamaah siapa? Siapa anji Vinasya Fitri. Nah, ya. Jadi hane Abang Isno bu bagus kuku ne Abah. Cak bu bagus mana happy, hayo. Ya Isno, Abah sati kamoneh lah. Kita niku mak tiram di Abah. Ah, ya. Sama aja ya. Ayo, berapa ada apa lagi ini? Jamaah Sober Khan ngegantengan Abang Dul. Wah, alhamdulillah ya. Ane Mas Uri kapan ya nih film di Teba Jawa bah di Kedundung. Insyaallah ya segera ya jamaah Mas Uri ya. Kam tunggu gawo bener tunggu kabak nih. Jamaah Buzairi Barokallah. Tamu jak Pertiwi Ipan abah. Nah, Ipa, kedik baik kedik mak dia. Ya apa dah? Ah, Iya. Bakal iyaan. Agak-agak jadi belakang Bintang deh. Nama apa? Nama boleh anda bintang. Nah. Ya terus salam jamaah abah bagi pai gulai hama kadu saka mak nganik bah ne. Ayo benar jamaah Yolanda Salsabila ayo benar dikirim ada ni abah. Abah kita sangun hama ni abah kita kadu dikering yo, artinya kadu kornet berupa kornet mah jadi hama ni mak hama basuh lagi. Aduh bro Iwasin. Aduh kiong Kiong asin. Kiong asin bener di atas yo jamaah nah. Terus ane Antomi Rizal Rizal, salam jak tataan bah. Waalaikumsalam, saya di tataan yo. En Meru jauh tamuna yo, jauh nihan ujungnya ujungnya Tanggamus. Ane Abang Isno dang rigu kuti khua besan anna Bang Arman. Wah, kada tenang kawan iku kada tetakluk ko abah sah. Ada makna. Ada 0,5 juta kita. Ya jadi makna lagi. Hane Sober Khan, kamera ni kedik gawang jauh on cuti. Ngamuat bener ki. Cikam jauh-jauh, mak kena, mak kena. Oh, maju di komen. Ya, komen kada baca. Yo, ayo, tembak cuti yo. Abah ni mak jelas mau naik jauh. Kedik kan terang. Ah, ayo. Ayo, okey. Kena ke dah? Kapan yang ni video ni abah? Mendong-mendong lah. Ini Kapan yang ni video ni abah? Terus Sober Khan ni Ja Haikal Fikri Fikri. Ya segera yo, benar insyaallah secepatnya. Nah jadi minah maki sunyi ni live ni abah ni live perdana jama kawan-kawan saya anjak Pertiwi yo. Live streaming awal ni alhamdulillah atine Abah Dul juga sama kawan-kawan juga sangat terima kasih yo kadu di kantongnya anda nih kawan-kawan di Pertiwi yo. Nah, Bang, coba kayak coba kita Bang. Salam kenal Siapa TV nah ngobrol bela. Nah, ini Coba kita. Grogi senantune. Jak Zahron Mustoni, assalamualaikum bah, salam anjak pekondoh cuku balak. Yo. Sukses selalu dari Zahron Mustoni yo. Terus mak ngajak-ngajak yang Tanjung Jatina hane Isno. Hane Abang Isno. Istimror. Supir, si supir aja putih. Oh, Isno. Supir putih. Iya dong, M300. Nah. Itu berarti besok pernah ada Jawa. Nah, yang ada cowok Niko. Cowok Niko. Bang siapa? Bang siapa? Bang Isno, siapa Niko? Clara. Ini Clara ada mau. Clara saya lagi nyepok guys, no. Kasih bang bahasa awat peketok. Ya. Terus ane Hermansyah salam Abadul Jak Ram Jak Pugung Krui. Waalaikumsalam, saya Wadi Krui ya Pugung ya. Alhamdulillah terima kasih kadu muka di channel live streamingnya Abah Dul ya. Nah, jadi yang meminat muakisunya jangan lupa ya ketika nonton juga tetap dibagikan, di share ya, share sebanyak mungkin di grup-grup ya. Terus siapa lagi nih? Ja soberkan nah pas nah kena unyin yo kadutan aku. Jaya Rusli Hafiz hadir bahane. Yo terima kasih tuah kadu hadir. Jamal Oce Bakas ajak Abang Matbah ki nyanyi video saya baru nih. Yo bener terus ajak. Jeno Jama John Harrison Hamja Bandung. Salam kompak selalu bah yo Jama kru. Oke terima kasih saya Bandung yo. Saya kadung ini support terus Jama di channel YouTube ataupun di channel Facebooknya Abah. Terus apa lagi ya bah ya harusnya Bandung Yolanda anak-anak sampai kelian niku Bang Arman ternyata ganteng moneh Bang Arman. Masih single kodo dang dang ngelelaju niku Yolanda yo ketebang ku belah ku kelapa di beno. Ya jamaah Yolanda ya Yolanda Salsabila selamat di pinggir terima kasih kadu hadir dan juga terima kasih pujian nih. Kidang Bang Arman je untung gua ngupi nih mak mis. Bang Isno anak buah ne Pikri, Cak Bang Arman. Pikri api api lah bahasa mau jadi Isno. Yang dia anak buah Pikri. Oh, anak buah Pikri ke dong? Nah, dok. Nah, tekan kau jelas kau di komentarmu. Jelas kau apa maksudnya Pikri nah? Jama Pinasya Fitri ngobrol baik kita Mama Ziri jama Mama Sukrina. Caksa amanan seperti Wina nakan Pina jama Amung Enggom di gedung nonton nonton Wina. Terima kasih ya sewa di gedung ya nonton TV. Ajak terus pagi-pagi ini pokoknya hadir onin di live streaming nih Abah. Ini spesial pakai ini khusus channel channel apa ini? Bandar Pertiwi. Ini pokoknya sampai hindi Abah live streaming si jama channel YouTube mana. Nah, yang ngobrol pai. Jejak Pertiwi nah. Siapa pai sedikit dulu deh. Perjalanan sikam selapah ini pagi. Ya apa perjalanannya? Ya alhamdulillah mungkin ada halang-halangan. Halangan paling kekurangan rokok cuti. Singgah di warung beli masa. Oh, Motor ini. Motor macet-macet. Ini masa gara-gara habis campurannya kurang. Jadi berlebut macet. Ah ya. Terus ini kebaca kulit payah sekali lagi ini Anja samanya Subhan Fajar. Alamat lengkapnya Abah Dulsa di Palama, Sikam Haganamu Jak ke Payang Tanggamus. Nah, alamat nane Abah ni Adonian di Desa Kuta Dalom, Kecamatan W5, Kabupaten Pesawaran. Dacok gawo share api di Google, share share di Google Map na Unix TV. Ketika kadonya pok Unix TV, insya Allah kado. Nah, ya. Ya. Terus Hane Hermansah Bang Arman, kapan Ram Barong nyepok kiong Mas Bebak? Ah ya. Ya, Bang Hermansah ya, terima kasih. Kata Bang di Sanuak tolong pesan-pesan si pokoknya si Hapok dan Yakub. Jadi si sama bokelek nah terima kasih. Aduh, ane Bang Isna. Supir ni Pikri wai kilau cau ku jamatian na Bang. Oh. Isno. Nah, pandai jeno. Heeh. Ini begini surprise. Terus Hane Muhajir Lampung. Abah Dul niku kenal di Kajong ni Nurul Huda kodo. Nurul Huda. Nurul Huda Ipan. Jama Muhajir yo Hane abahnya Nurul Huda Ipan. Uli dijawab mau ni Nurul Huda. Jas kampung kodo. Nah, benar deh nako. Bukan aja. Terus Hane Mas Huri sambil nyirup Bang Arman cawaku abahna sirup bela maku dak sing ngantak. Nduki ketua Bang Mas Huri haga ngantak ndi dah. Teba aja mah dijas. Oh iya doh. Mah jauh muat kisah mun haga niat. Iya. Moal lamun gacawa di entak eh. Dekat sirup-sirup gua mau naik itu mansa. Puasa. Ayo. Jama Bang Mas Huri yo ane abah kisah mun haga ngantak ngantak gawoh ane. Oleh stok sirup ni ya bela yo. Terus ane isno nyibu pai kawai mo. Bah, nyibu selalu. Stok melamon. Kawin ni juga. Si bebay ni ja Arab ganta taku di Tangerang. Si bebay ni ja akap na bang ganta taku di Tangerang dulu dan sa. Ya Nurul Huda ya. Jas kampung. Kenal. Gelapnya Jadi hane Yolanda dan memegangkan ko Yolanda yo. Junguk mana pandainya junguk mana ketubang cabi meno. Hane Yolanda bah apa mak luangan ni? Terbaca ko ke dong? Baca. Ayo, nya ngebaca aku nih. Kepa kira-kira nih ki abah na injuk nih lagi menyendiri bang. Mira saya bang, kepa info-info nih abah. Wah. Sakit hati saya. Jangan lelaju nih ko yo. Jangan lelaju kayak mau berlebahan gua nasa. Jama Ilham Habibi di Pasirup jama sekuit kiong mas nih abah. Wah, abah bingin ngupi. Ya, nah lihat. Kawan asisten gua tukang ngupi, ya kan? Nyari jempol duit cuman hobi. Nah, jadi kerjaannya asisten jama abah aja ngupi-ngupi gawo. Nah, si kerjaan resmi nih. Sebagai bang dok. Ya, jama Muhajir Lampung, salam sukses selalu lawan abang-abang saya. Saya Anjak Kawuh Gading. Ini Pak Kawuh Gading. Kawuh Gading, Tagung. Ya. Ya, terima kasih ya Pak saya di Kawuh Gading ya, kadunya muka ya. Kawuh Gading Hudi. Ya do Kawuh Gading abah tumbai wat kenalan di san. Cerita lama. Kayaknya abah kuliah tumbai. Cerita lama kan? Kayaknya abah kuliah kenal udah bakas. Oh, lah do yo. Juga Kenapa di waktu di nana namun abah aja namun mencoba bakas. Jadi kau cerita lama yo. Sebenarnya asisten ada curiga nih. Oleh dawa deminya asisten saja sama abah. Kok pedom sawe malih jak kelupahane abah mah ada ceritanya sekali. Boleh bahasanya sesama di muka. Aduh, Telkomsel. Semula dah sama. Semula apa? Semula Clara lalang-lalang saja jujur. Jama Umay, terus ini siapa nih? Nanti kejap lama nih. Umay Jo, salam pai jama Abang Dulna, kapan nyanyi video luot? Nah, ini lagi nyanyi video sih, tapi videonya video live streaming. Tunggu kau ya video selanjutnya. Insya Allah segera tayang, judulnya Abah Medok Mi Tanjung Karang. Insya Allah kima jemoh ya, kima jemoh dawah, jemoh debi benar launching ya. Terus jama Halimah Jerha, awas asistennya di sumpit abah nak kadu disumpit dawah dibingi sia ke asisten bisa. Jama Rizky Atama ya. Y5 ne di Dipa mama, Y5 ne ya donihan Y Awi Kuta Dalom. Simpangan Batu Raja. Kalau bingi mak pedom mekir ko abah sia. Yolanda aja no. Lima sana naik kerok sih kata yo kalau laga nyawa ko Y5 di pas pandai na holon. Y5 selama di Y5 di kan marga. Marga Y5 aja bolok sampai Sukamarga. Sebenarnya ketika cuman dia gantanya Y5, gantanya dia kadu di sana ke kecamatan. Kecamatan. Nah. Jadi salah paham, Salah atau gagal paham. fokus gantanya mungkin. Boleh sejak ja Kota Agung ja di Pateluk du dia nyawa aku kamu Y5 ni ja bolok. Ja bolok ni sampai di Sukamarga apa? Kumpul Lio. Anjilio apa? Kepong Lio. Kepong Lio. Di Kepong Lio du di lain Kepong Lio ya tu. Hampir dia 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 lah yo. Batasnya di Sukamarga, di Y5 sebenarnya. Marga, cuman marga. Marga nih kita berbicara marga, ngubane kami dijakan wat si jak putih, kini putih ini kan lamanya warnanya di Pampangan. Nah. Ini marga Y5 ini sebenarnya lain kami bahasanya wat si seputih sebadan di selimau nah yo. Ini lain termasuk marga tetapi asal di Kelama. Kelama, lebu. Di kedua abah ini kan termasuknya sebadak karena jadi lama. Oh. Iya sebenarnya tuyulnya abah ini kan jadi Jepang. Oh, takut di badak. Kan laut dulu kan di laut. Dan ini kan cekak perahu. Tahanyu. Oh, nah, sampai depan ini. Di badak. Udah selama ini aku jak Jepang, jak Jepang. Ya, kayak kelama sih di Jepang sebenarnya. Nah, terusnya laju luar jamahane siapa? Roainiatun, selamat dibingi bang, salam kemahian, salam sukses selalu anjak sikap kelumbayan. Kepa Bang Arman, ke Abah, kadu pernah kodo mit kelumbayan. Mangkung. Ini pala. Sebenarnya kelumbayan ini motornya nabrak di video. Di Yang ini apa di sini? Di Tumbai ini kan aneh orang aku lipa kelumbayan. Siapa sih ketetanya kelumbayan? Oh, pasti kelumbayan penasaran mana lo. Kedi lawak mat kelumbayan deh. Kita udah bisa. Saya kabayan. Kelumbayan. Kita kinya minyak wit iwa lele ma bangi do dia. Iwa mas ma bangi. Tapi si bangi do dia. Iwa merala. Nah jadi di pesisir ni yo, di pesisir ni kadang se kesan. Gua gawa ki jak jak pesisir mi di ja yo. Pesisir mi di ja kan yang wit tongkol. Wah, jenjang len hargane. Lele, mas, liba iwam tuk, nah nah setenang yo. Jadi jipai, terbaca kelut bah. Ngusung pisang, kelamun kita kadu jauh ni. Cak ditarik kita Pinasya Fitri sa komen mo. Curiga, tidak hapus, pesan dihapus. Nah, jama Pinasya Fitri yo hane abah liwah kelut komen na. Gua kena seskilit hane. Jama Abang Isno aga nutup istimror muat bah di berang muat kecewa benar. Musuh pisang. Hane Joni Tiando official Abah Dul promosi kopai channel Sikam. Ja Ji terima kasih salam angkun kemarin selalu. Joni Tiando musisi Lampung aja Joni Tiando. Ya, jama Joni Tiando yo. Kalau sukses yo, musisi Lampung yo. Ya. Lain lain. Terus Sober Khan, Jepang nih Haipa Bang Dul. Nah, ini beritanya. Ulia, kelamaan nih Jepang mun ya. Hane Sober Khan di Cina. Hane Alex Kita keturunannya India, sebenarnya Khan kita. Oh iya, Pancawa ketemu sama Panda. Oh, lihat aku India kita Sober Khan ane. Ane muaji Lampung, hirus pai kupina abang-abang. Nah, di Indonesia. Ane Yolanda salam kemakan selalu Bang Yo, anjak saya sewat di Jakarta Pasar Minggu. Maaf Bang Arman kayak Abah. Ditunggu episode berikutnya film ngemantu nih. Oke, segera benar ditunggu yo. Jama Yolanda dan lupa yo. Jama Yolanda kisah menonton Bing Inji langsung dibagikan kau ya di Facebook, jama di WA serta grupnya yo. Terus Nurafifah NR, hayo Abah jama Bandak Pertiwi sukses selalu, sikap nonton unyin menghibur. Nonton we kutisah nih. Oh yo, nah jadi di Inji puaki sewat di Pertiwi lamun si nonton. Nah, jadi panitia anjing ngilu nek tidak ngaman ngao. Nah, dang bani ini lagi nyanyi video gao. Nah, ini lihat ayo. Apa kan suka menghaman dia. Maknanya sikap. Ayo kita ada ditanya. Request sikam dia, kini sikam main Jawa. Jangan minak muari sejenis suara Pertiwi. Yo salam kemuarian ke sikam, dibinginnya sikam ana manjau. Manjau silaturahmi sama Abah Dul, ada juga Abah Arman. Nah, semua doa nih kalau channel Ahmad Pertiwi tetap jaya di udara. Amin. Ya. Channel Bang Abah Dul Mute. Jangan lupa. Ma cukup di doa. Subscribe deh. Nah, di doa kan masa subscribe. Di berdoa kau ini berangkat. Nah, Di subscribe, kemudian ditonton, kemudian kini komen-komen si sipan yang membangun ya si positif. Tidak ki komen-komen si maka uang baca nggak usah. Panas hati. Terus jiwat kang baca pun terlalu terlalu lamun benih ga benar benar. Hane Fadil Iqbal Project, Fadil Iqbal Project yo, selama dibingi. Mantap Abah Dul, salam mangkon sikam jak ngaras pesisir barat kru ya. Saya wati kru yo pesisir barat, salam mangkon muaki yo. Insyaallah Abah Dul kekalau benong kam dapat petungga di pesisir barat. Kidang benar insyaallah. Nah, ya. Amin. Terus Mengenai duit. Terus ane Anizar Cu Abah liwat jambat mak ngedok wai flyover nasabah sehat-sehat terus bah tambah sukses semangat terus nyanyi video ne. Ya tunggu kau ya video ne Abah si cakak jambat mengedok wai. Terus ane ane Gunawan Gunawan salam kenal bah jak Kota Agung lagi merantau di Malaysia. Nah, terkhusus jangan minat mau sewa di luar negeri yo, bingin ji kata bang lagi nonton live channel ne Abah, ji jangan lupa dibagi ko bingin ji yo. Si di Malaysia, Singapura, Abu Dhabi yo, Taiwan biasanya. Ya pokoknya sewa di luar negeri segala nako yo. Dan juga jangan lupa subscribe mone pakai ne channel Puaki Kam sejak Bandar Pertiwi. Yo. Terus Johnny Tiando Official, terima kasih Abah Dul. Yo, terima kasih Mone. Roy Niatun asli bang, Kelumbayan sa terdik lawak. Lawak karang ya dobah lamun di Kelumbayan iwa meralasa. Ayo siap kau benar iwa merala nih, yo benar Abah jama asisten Widisan. Terus Nawan TV kadu kusung sunggrep ujin pokoknya Abah Dul jama Bandar Pertiwi. Nah, jadi kadu ne Bandar Pertiwi kadu kusungrep mone. Ya, terima kasih. Ya, ya, alhamdulillah yo. Jama Meru amin. Din Bolang, salam jak fans Abah Dul, salam mone jama kru Abah Dul, mantap. Ya terima kasih jama Din Bolang yo. Gunawan Gunawan iya bang, kanah dibagi kok. Oke terima kasih jama Gunawan yo, segera dibagi kok gawah di grup-grup yo. Idianto, salam kenal yo seunyine. Idianto jak Pertiwi. Nah, jak Pertiwi yo, nah Idianto, nah yo. Ya, ya, cawak aja mak, pori-pori si lagi di sana ya, tonton pai hamot live Lagi nih. ni aku. Abah Dul saja. Jama Bandar Pertiwi yo. Ya. Terus ane din Din Bolang terus terus channel nih salam sikam langsung Lampung Selatan Kecamatan Penengahan. Oke, terima kasih sama Din Bolang ya, saya di kalian ya Lampung Selatan yo, Penengahan yo. Kalau sukses yo. Nah, jadi minang bagi sunyine live nih Abah Bingi Singgi sebenarnya Abah biasanya live-nya di Facebook bah yo. Kami, oh, jadi kami nyoba live streaming ke Pak live streaming juga nambi lagi nyoba mone. Jadi makung kok anak-anak ji ala langsung live-nya jama Bandar Pertiwi Channel. Ya, kalau Iya mana lah mana satu buat konten pertanyaan-pertanyaan aja buat di Pertiwi agak bagi-bagi pengalaman tentang pastinya nih film, pasti segala macamnya silakan kau ya masih wari ya Pertiwi. Jadi lain jak Pertiwi kau, jama minat wari si sangun harga berkenal di channel na lah yo. Dah cok kau. Insyaallah abah kamu sebetik ni han we. Lau hati ni. Lau ni. Kita lagi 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 bayar kiang mas mak lau. Ditudik kau ram. Jadi jiluat hane. Mau di pabang macam-macam apa lagi. Nyereng kodo yo ya lagi buat kesibukan. Hane Fadil Iqbal Project terima kasih Bang Arman, salam angkon kemafian sukses selalu. Fadil Iqbal Project yo, jangan lupa Fadil Iqbal Project yo subscribe mana yo. Jama di channel channel YouTube-nya siapa? Bandar Pertiwi. Bandar Pertiwi. Bandar Pertiwi. Terus Hane Rio Rizky Analdo. Salam angkon bah anjak sikam jak Tangerang. Kapan harga syuting di Wai Bekak sebah? Nah, kapan harga syuting di Wai Bekak ikuti di Tangerang yo. Mulang pai kijin bangi. WB yo WB yo. WB Wai Bekak Wai Balak kan kan dua. WK WK. Terus Jama Rizky Tama, salam sukses jak sikam penunung pasar lama bah. Ya terima kasih ya Nizam Roni mati gawah hukumnya Abah Dulna. Pandai tengah ala ni kuku gua tembakau ni impor. Mal sembarangan Abah. Oh gemudun ni Abah gemudun ni. Punya nanti ngudut hukum mahal. pai Bang judulnya Bakas Balak Babah. Seru injuknya salam sikam jak Pertiwi Tanjung Kaja. Oh ya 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 siwa Tanjung Kaja yo. Terima kasih teman Gunawan sempat hadir lebih ini. Nah, jangan lupa nih subscribe nih Bang Nawan sama Break mana? Subscribe mana sama channelnya Bang Dul, Abah Dul, kayak mana Bandar Pertiwi. Subrek nah. Nah, kan baca pajak Khalid, mantap Bang, semoga semakin sukses Abah Dul, tulang bawang selalu mengikuti. Tidak lupa jangan lupa kita share karya-karya Abah Dul dan rekan-rekan sukses selalu. Terima kasih buat yang dari tulang bawang ya, walaupun kita bahasanya agak beda ya. Nah, tapi alhamdulillah dapat diterima anda nih minak muari saywati tulang bawang ya. Mohon doa dan dukungan selalu, like, subscribe serta dibagikan. Tetap komen yang positif ya. Terus Hane Babang Husen, salam anjak Gunung Alip. Haga bertanya, dipa je no. Bertanya cuti kepa kitik si hagati boroh kosa. Cak mak ngedok lanjut nih kadu kusubrek abah. Terima kasih ya jamaah Babang Husen ya. Saya buat di Gunung Alip ya, saya kadu segrep. Nah, kadu segrep. Masalah kitik sangun haga dilelang abah. Boleh trauma. Mana lu lagi? Semenjak ajak main film, kitik so trauma, mana nggak nalui lagi. Jadi suntik KB. Terus Ane Gunawan Abado lanjutkan bu bu kumbang petakna. Kumbang petak kayak bener teraju ko. Hane Rio Rizky Analdo na pokoknya ki kuku wai begak pasti disam kuku di wai begak disambuk anggine MM Sukaraja Pak oh muli mengenai Sukaraja ya acara Ya ada buka kalau wai begak ana. Lagi nya natutup. Jadi ya uli tutup ya jadi wai lunik ko. Nuan mari cukup. Oh ya. Insyaallah ya benar segera kami lisan. Hane Fina Syafitri awas paru-paru Datuk Dul ngudut gawa kepa kena cadang-cadang gas nena. Ane Fina Syafitri ya, Fina Syafitri ya. Terima kasih umpu kangutnya Abah ya, si Radu menasihati Abah ya. Jamaah Horizoni sikam rantau. Korea hadir ba, alhamdulillah ditunggu-tunggu Korea di palagi nya akhirnya Korea hadir mana ya. Jamaah ku hari saya di Korea dan lupa ya. Di si lagi nonton ni langsung segera dibagi ke gawah di lab. Di share yo, di share di Facebook ataupun di WA yo, di grup-grup. Terima kasih saya ja Koreana. Horizoni, oh, di Korea. Anjak kelumbayan. Ha. Cawa ko abah petah ki kadu diborong ko dang diborong ko lagi. Mak salah abah, yo sewa di kelumbayan yo. Abah kan ngeborong ko kumbang. Ya kan? Iya dong. Iya. Kumbang nih? Aduh meko. Meko. Nah jadi wajar gak orang kan. Salah gak si Kiki mengaku nih harusnya dia aku lagi kumbang. Jue. Terus ane pajar pesawaran kepa Pak Gunamun kodo hamasa. Bangi sate atau gulai hamana. Oh sedap nian kadukan ane abah sehari-hari jama asisten yo. Ilham Habibi. Sungut singut injuk ne kitik ne abah na. Bangan iwo gawo mak bedaging. Mulai yang mak nanu-nanui. Mulai ngani na ayo. Ane Gunawan syuting di kebun jeruk benua Abah Dul. Siap. Kebun jeruk di Panji dah. Suka Bandung nak Kebun jeruk di Panji jama Gunawan Gunawan. Ardi Jopi apa sehat kau deniku? Ane Ardi Jopi. Ardi, alhamdulillah sehat ya. Alhamdulillah. Sehat, lah. Ya, ya. Clara cawa pila Clara, Clara. Clara dia tetagu kesuluhan. Deg-degan. Siapa dolar dek lah. Deg-degan ya. Apa cinta? Kumismu Clara. Kali ya. Nah jadi nah kata Bang Fi si penasaran sama Clara buka go channel channel YouTube ne Bandang Bang TV. Disan kepandaian. Kepado Clara sa. Ayo. Terus Din Bolang, hane cak bapak mau apa salam pai mana jamaya. Pebiansa gagah gagah ni handowi huku ne abang ji. Api huku mobah ain ki jambu yo. Api niku Pebi nanya-nanya, ngebeli kemauan niku. Jo. Lo mo. Junguk-junguk ni abah sejedul. Yo. Kini ku sangun bani antae. Ane Idianto berkolaborasi supaya Bandar Pertiwi lawan Abah. Yo. Judulnya Kerala Pekon Kaya Mendadak. Oh. Kerala. Hah? Clara, Clara. Oh, Clara neng ida Kerala. Cak salah salah. Oh, Clara kaya mendadak. Yo, terima kasih sama Pak Rami Idianto. Mudah-mudahan saya sehat selalu kayak mana. Ki masalah Clara kaya mendadak na benar. Kami pada jamaah abah kam, mudah-mudahan udah cok. Nah, jamaah. Bener kan ke abah luar. Terus Hanenawan TV. Bang Arman mirip Bang Apri Pager yo. Muat. Bang Arman mah mirip. Ki Pager sih mirip Arman. Nah, ya. Yo, kan Pak yo? Iya dong. Oh, Ki agak Arman mirip Pager. Mana? Mana? Kira Ki Pager sih mirip Arman yo. Yo, jama Nawan TV yo. Nawan TV ini sih TV yo. Nah, sebenarnya siapa? Nah, ini nengis Pager deh nah. Nah, ana ya, ana luah ditanya. Terus ane Gunawan sebelah Padang Cermin na bang. Padang Cermin. Si dengan jeruk sa. Jeruk. Oh, yo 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 yo. Ya gampang nah. Said Maulana mati gaya abah dulu cak. Ya kadu mati gaya. Kepamun. Gaya, Oh, oh, mak gaya lagi dah ki mati. Oh. Hane Idianto kepala maksudnya fokus nonton. Maksudnya siapa ni? Idi ni abi ni. Idianto. Idianto yang baca ulang pe api Hane Idi ni. Cak ya kadunya aku kepala-kepala mo ni. Salam kenal yo suunyine. Clara, Clara, Clara. Oh, kepala kaya raya na din. Oh. Kepala pekon kaya mendadak. Buat anu-anu deh dah. Kira digerji-gerji sa. Mama kaya mendadak. Buat anu-anu. Ki bendungan ni Malisani. Si lobster di kaya. Di kaya ko. Sereng banjir sebanjir. Menyapa lagi. Lagi. Anu ya yang dibahas? Ya maksud ketine kepala kaya mendadak. Maksudnya film nah. Ayo insyaallah ya. Jama Ziki Pulampas, salam angkon kemarin. Ya. Selalu kamjak kalian dak peseseh banding. Lanjutkan perfilman Lampung nih bang. Kepang bidako Kiong Mas Dubai jama Kiong Mas Bakas nih bah. Nah, saya kalian dak. Aku apa pak? Ya tonton gaul. Idang dak sekali-sekali yuk kuti kadu jauh-jauh ja kalian dak dudi. Langsung Kiong Mas. Pak beterek kuti midija ilamat. Bidaan. Bakas unyinnya kita. Agar usung kuti mulang mak mungkin. Pasti dikerap perisa. Nah, untung banyak pak lamon abahnya. Hanem. Pinasa Fitri kapan duduk TV Datuk Dul kam haga masak lamun kuah nih. Ya, insyaallah. Pinasa Ya, Fitri. ya. Pinasa. Terus Eka Fendiaspara. Api Bang Am. Ya saya segok lah. Saya mau nah. Api, iya nih Eka Fendiaspara aliwa Api Bang Am. Apa Am? Am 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 Am. Eka Pandiswara, Pager, Kaku sego oh Bang Am. Dipa Pager Kaku cak sego nuwot ane ja pesi ja dipa ni ja kutanggung ngapi bahasa kaku-kaku je. Pager dang sego-sego. Isop ruku no bah hane abdi jopi. Aduh tu isop sia. Ini apa abah lu aja. Haga ngelia abah lu aja mata pi lu aja iku ngasok ne. Lu aja cuping. Jama Saidi salam kenal abang Sikam jak cukup balak putih. Terima kasih Jama Saidi Maulana yo si kadu hadir. Ya Saidi Maulana pandai. Saidi Maulana putih. Putih. Ya dong mak pandai. Mak pandai. Salam kenal. Salam kenal ya. Nah, Sikam aja kau TV. Jak kau TV ya. Dinginji lagi jama Abah Kahut. Ane Gunawan Bang Arman terus ke film Dewan Dewana dipa. Oh benar. Laju dibeli kokodo Abang Arman na kawai anda ni Dewan. Oh, oh ni kon nanya nanya kawai mu ni. Nomor ukuran piha. Janji apa? Oh, ya kan dibeli kan. Ya dah, laju ni kalau dibeli kau pokoknya kawan ni ya. Ane siapa ni ya? Bang Endar, ketine Ki Apri mirip Ijal, tuha adek jaja abang. Wah, mak mesti harus Mak mestilah. Ya Arman saja ma pager mau kodo. Tanya apa aja ma pager nih? Ki Ijal jemaah muari ya. Terus hane ninda nuna salam angkon nanjak sikam jak cukup balak kuari yo. Doa sikam kalau sehat selalu, murah rezeki serta sukses channel nih ji. Yo Abah Dul, yo amin, terima kasih ya jemaah Naida Nuna yo. Saya di Cukup Balak. Mana ya kira? Siapa kenal? Naida Nuna. Rola, nah. Biasanya sangun, sangun jak dulu di biasanya sangun kami soalnya nah. Terus hane Febiansah request kapan Abah kolaborasi masang bubu mak do iwa si uat diisi tundun pisang. Ayo. Hane semeta PGRI pesan ditarik. Cak dia Curiga kami. Kado-kado dihapus-hapus nih sa. Belakang. Ane Zahron Mustoni, Pertiwi IPA Bang, rombongan Nesa. Tanjung Jati. Coba. Nah, zaman Zahron Mustoni. Hah? Pertiwi Tanjung Jati. Tanjung Jati. Jangan lupa subscribe channel Sikam. Banda Pertiwi. Bandang Pertiwi. Channelnya, channelnya, Channelnya. Abdul. Abah Dul Muti. Ya. Subscribe dan, dan nyebut kesuaraan subscribe kau. Dan Lupa kan. Sambil. Cit koyom kena nulis kepak cutik. Lagi api kuti we. Nah, ya. Terus ane oh semea PGRI. Luar biasa Abah Dul, semoga selalu bisa menghibur masyarakat Lampung dengan komedinya. Sehat selalu dan sukses terus ke depannya Abah. Salam dari anak-anak Semea SMK PGRI 1 Kedondong. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya. Jamaah anak-anak yang sekolah SMA ya, jangan lupa ya besok kalau sekolah kalau bawa HP ajak Pak kepala sekolahnya, kalau enggak ajak Om Kibeknya ya. Ajak Om Kibek subscribe sebanyak-banyaknya di channel Abah dan juga channel Bandah Pertiwi ya. Ya, ditonton mana ya. Di sana buat konten-konten menarik ya. Ane Nawan TV inum pai tehna yo Nizam Roni keni hama pai Bang Arman tian jak marga Pertiwi datong. Nah, ini Nizam Roni. Nah, yo salam jamaah keluarga sama Roni sih kado musuh hama mo ne. Ah, Oo. Musuh hama mo ne si kam Kalau musuh hama, kini hama mo ne. Linggo man Itu kuwa sa kami. Nah, ini tiada kurak popo, tapi hati kurak terima. Ayo teman cek keluar ya aja. Idianto Inumonetena kan tuh jadi agar-agar ya. Ria Gustina hadir bah anjak Taiwan numpu sekop mo Ria Gustina Gustiana. Ya jamaah Ria Gustiana yo sewa di Taiwan dan lupa yo ketika nonton di pecit like yo serta di share yo dibagikan di Facebook ataupun di WA nih yo. Terus Eka Pendiaspara Liwa nyak jak Liwa bang. Khik ni pager lalang doleh miwang nyak ngeliat filem Abah Dulji. Masuk ke dang dang lah dang dang sambil miwang lah. Jemaah Eka. Pendian saya terima kasih ya jemaah Eka sewa di Liwa yo si Kaduna. Yo kan di san wat lamun grup yo di Liwa dibagi kok. Dang nonton gau ya di segrep mon ya. Yo, segrep. Ya. Ane Tahmimi, salam jamaah Abah Dul. Kapan nyanyi videone lagi saya lebih seru. Insya Allah tunggu kau ya jamaah Tahmimi. Sikam anjak bengkuna. Bengkunan ji khedi lima yo. Di mana bengkunan? Bengkunan? Di bawah. Lepas pesisir barat tu sih ya. Kalau yang tak tagung. Ya, krui ya. Nah, jadi jamaah si di Taiwan, Singapura, saya kado hadir na jeno. Ya pokoknya dibagi lah ya di grup selama. Saya di Maulana dan magoh-magoh Abah Dul. Kiong Mas di Sabah lagi lamon. Kadu belah, kadu mulai udah racun. Udah racun Kiong Mas ya. Kalau ngadu nanom. Terus pesisir barat bang. Oh, Bengkunat pesisir barat. Ayo jamaah Tahmi Mimi yo sewa di pesisir barat Bengkunat yo. Terima kasih salam angkon muaki yo. Nah ya. Apa? Baca mana kangen dan kiong mas ya kiong racun. Nah, yo. Kiong racun za. Payah kok kamu gemau nih. Agak lamun ga petok yang racun kita yo. Racun. Racun. Oke, ayo terus lanjut di lagi nih. Ayo jamaah si Pertiwina ngicik-ngicik manepai dan ngahaman gawo. Clara dan magoh-magoh gawo. Ayo tak Clara. Senangon sika model aja Pertiwi sa pagoh-pagoh lepu kuari. Pagoh-pagoh lepu. Ayo. Ngobrol berapa ya? Ngobrol Bisa. berapa? Oh. Eta. Ngicik pai, ngicik pai. Hudi sidi. Sidi Juyu Hudi siapa yo? Nah, Siapa Sidi Juyu? Hudi sekali. Anai. Minjak pai, minjak pai Sidi Juyu. Mak minjak ke sekolah. Seti ni kepak di Juyu ni kuasi nonton ni seti ni. Lebih fokus di belakang. Siapa Sidi Juyu dia ni? Adek mana ini selangnya napa liani si wali benda Lampung. Yos, ke nonton sikam dija, sikam live jama Abadul. Nah, tolong mone channel Abah Abah Dul sa di subscribe mone. Sa subscribe. Tonton gawa, gacu gacu. Buka gua YouTube kita. Langsung buka kau. Di channel YouTube ni Abah lagi live streaming kamu. Oh. YouTube ke itu. Langsung buka di YouTube gua sama Bapi, cawa kau. Nah, ya jama Ardi Jopi. Jadi siapa apa sih ngebayar rukuk di warung siapa? Siapa sih ngebayar? Ya medo sih ngebayar kan lah. Utang sih ya. Utang sih ya. Oh. Kan masa uang bungkus ya. Memangnya peduli. Pada masa uang bungkus radu. Fokusnya Arman lah setelah wakinya. Ya, dua dipa lagi lanjut. Pokoknya jangan minta maaf ya, jangan lupa di share ya. Di share, di share, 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 kenyin teh apa? Insya Allah ketika lamun sharean video kami si nonton dan juga Abah lebih semangat nyanyi konten-kontennya ya. Abah ni ketika kuti semangat nonton, insya Allah Abah lebih giat lagi ya. Siti Witri sukses terus buat Abah Dul jama seunyi ini salam jak Batu Balak. Batu Balak di apa ya Batu Balak? Di Way Balak tuh gila. Di depan Mangir, di depan Way Balak. Iyo. Gunung. Ya, di Dipa Batu Balak nih, Batu Balak, Batu Balak ya. Ini Batu Balak. Ada situ. Terus Haneria Agustina saya di Korea aja dah ya. Sekali-sekali nyanyi konten di Pasar Kerundung bah Tiramon jema pekon sukses selalu beserta kru Abah Dul Muti. Terima kasih ya jema Ria Agustina ya Seradona. PGRI 5 mantap. Oke. Saidi Maulana semoga tambah sukses dan jangan bosan untuk menghibur masyarakat. Ya. Artinya Haji yo ketika bosan Hudi ketika mengida tanggapan beda tanggapan, iya, ketika beda tanggapan lagi dia minak mau sunyi nih, Hudi Hudi luah jenuh. Iya. Ah, kira Beda si nonton. Beda si nonton. Beda si nah lagi lah pokoknya kalau diacu ke Hudi mungkin luah lah. Nah, berbalik ki sangun ma api puari-puari sewa di Dipagau hak sangat setuju sama konten-konten si Sani Sikam baik Abah Dul ataupun Bandar Pertiwi. Nah, tambah semangat mana sikamnya nih. Dan maaga di Pagawo kan nah insyaallah ya. Makanya jangan bosan-bosan tonton nana nih channel-channel si kadu disebut ke anda nih asisten aja dong. Terus jama pikir 5 salam pai bah jama puari si Pertiwina ja Apriza. Apriza. Oh. Waalaikumsalam jama puari nakan Apriza mungkin si di Taiwan ya. Mungkin, mungkin, mungkin. Coba puari Apriza sama di Panji. Ah. Berarti jengan nih. Apriza Trengeu. Ki tapi Riza tuh aja nih Riza. Riza Ipa. Priza, Priza ya. Si ha. No, benar dia mungkin kau dia nak Apriza. Boleh Apriza salamon. Buat mana sih kamu dia Apriza, Apriza tukang buah. Buat mana dong bulan disan Apriza tukang petah. Ya. Kiane apa sudah-sudahlah Arman tukang resep deh. Ya. Terus Ria Agustina, wow lalang tua sewa di Korea dan lalang lah tua. Yang nonton ngawo di subscribe, like, jempol nih jempol jempol serta share ya. Jangan lupa. Jadi pertama kan mungkin mina mau ngeliat live streamingnya Abah di Facebooknya, api di YouTube-nya Abah. Jadi sekali streaming Abah langsung jama wari sejak Pertiwi. Nah, ya. Terus Pringsewu. Oh, Pringsewu. Salam wari nak kanda za. Priza di Pringsewu. Kamu sehat kono. Kini sehat. Kinonton sadang lupa nanakan, subscribe Like and share, like and comment. Jangan lupa mo deh channel Abah Hamje. Mainkan jari. Mainkan jari ini sia. Ya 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 ya. Salam angkon wari oh. Terus Hane Dedi Ajoya tabi pun salam kenal anjak sikam di Semaka Tenggamu semoga sukses selalu. Salam angkon kek kemuangkian. Waalaikumsalam, salam balik sewat di Semaka. Semaka yo, Tangga Amus. Semaka Tenggamus. Kuliahane Semaka sa pernah asisten sakane diajak andahnya abah di Semaka. Gila kan asisten lagi sana lah. Ketago kadu balak kulit di pahau gawo. Nah kah hane lamun buka dudi ane nah. Kenal do buka semaka. Buka semaka. Kita sampai kita asisten di mak pandai cukup abah gaung si pandai. Beli bungkusan makku dijajak ko jamaah asisten sampai kita ni. Jangan pikir W5 yo sing ngelajak di Padang Kincang W5. Nah nanti no Apriza. Hah? Apriza nanti no. Iya. Jak jak Pring Sewu ngelajak di oh ya ya Kidang ya kenal jama kuaki Saiwadi Pertiwi. Ya, ya asli heeh. PNS ni dia. Dia dah heeh. Jama Tahmimi. Pokoknya Abah tuh lucu deh. Tahmimi. Anerian Agustina, saya selalu pantau videonya Abah. Saran Bah durasinya rada niko ngin bangi nontonnya sambil ngetes buah buah kering. Yo, ini tekan detik kan tadi 41 menit nih. Si Sangon ketika ya video durasi panjang yo, ini kan buat pertimbangan-pertimbangan Abah juga sampai sekali nyuruh video panjang kepada tanggapannya masyarakat. Jangan nambi-nambina Abah agak nyanyi udi lagi buat api katubang garing ataupun api. Nah, jadi si pasti pertimbangan video panjang di bagi si nonton pakai kuota biasa. Ya, nah si di nakot. Mundo, sangat benar benar. Kadang benar nih bisa. Jadi matogo selesai. Mangkung toko setengah nih kau harus kabeh kuota lagi. Iya, oh, nah, ketika si panjang udah buat pertimbangan-pertimbangan. Aku toko klimaks. Nah, ya, beda jama si makai wifi ya. Tapi tetap benar kesani insyaallah. Tidak kita mah apa aja kalau lamun duit. Kepaha kumpulan batu mangkung ditarik ya. Terus Hane Dedi Ajoya coba Abah acting pai live. Ya nanya no. Heeh, agak acting api. Ane Dedi Ajoya agak acting api ko. Agak acting Khatu Lelabi. Nah. Aduh si Japon TV merang bener-bener. Aduh merang. Awak Clara pun masih merang kan ya. Jadi Khatu Lelabi turun ke kayangan. Wah. Tunggu kau ya. Judul Khatu Lelabina sama ada nah kau tinggal nah kau. Nah, aku sengaja mau keluar kau si Khatu Lelabi ya. Terus sampai PG W5. Sehingga penonton setia channel Abah Dul Jama Bandar TV ajo sabah. Oke, terima kasih Jama PG W5 ya. Subscribe. Jangan lupa dibagi kok Jama. PGRI yo. Ki sango nonton binginji dibagi ke di Facebook nih di WA nyin hak geluk na. Jadi pakai dah siap TV. Indo. Kau apa cak TV ke mana? Nyaman sudah TV deh. Kada namo aja TV je yo. Yo, dia kan usul hama sia ni sa. Ijak jenazah asistennya mantau si koi biru dah kau dah. Si Clara nah aman kau. Cak aku kan nah keliyo man. Aduh Clara. Cak boleh, woi, asisten ikan mantau mu nih anjing pas dia ini pun jualan yang mantau tuh saya kepa jadi nih anjing. Clara anjing. Kepa jadi dia tertonton yang jadi si Cuyu deh. Satu kata gua panggil dan ayah. Coba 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 kepa acting nih Clara. Kepa acting nih Clara. Ayah, aduh. Benar anjing jawab langsung Clara. Allah, hadipi apinya Andi Clara. Kena bully ada asisten ya. Ya, jadi jangan ya sama asisten bangunnya sama gacor. Jamaah Majelis Rahmat Hidayat. Salam anjak sikam saya di perantauan Tangerang Abah Dul. Waalaikumsalam. Salam kembali yo, saya di Tangerang yo. Ya, terima kasih ya jamaah Majelis Rahmat Hidayat. Mario Munandar dang dikini kendor Abah Dul laju ko seni-seni lucu kam Lampung nih. Terima kasih. Ki Abah Dul insyaallah ya mak bakal kendor ketika tanggapan nih minak muari jadi positif ya, artinya ketika minak muari terhibur nama bakal Abah Dul je beda ya. Ki sangon hane minak muari laju ko sangon lau ataupun kontennya menarik dan juga si positif yo. Nah, komen-komen si positif insyaallah karena aku tapi tetap buat saran saran dan kritik ketika wat kekurangan-kekurangan Abi tetap mapapi di nako kritik yang sifatnya membangun ya. Jama Saidi Maulana suaranya putuk-putuk paket kebelah. Saidi Maulana ni apa je? Ya TV je lanjut ni yo. Heeh. Oh di counter na lagi lah, lanjut ni lah. Heeh. Saidi kejadian. Ane Saidi Maulana ada terus Dedi Ajoya api sua inuman kupi no bang, kupi berani. Kopi berani. Nah, kopi berani. Ya, kebani ke Panduah Tenggalan ya. Jama Ziki Pelampas, coba Ya. sekali-sekali pe bang ya nih kontennya Pantai Banding Resort kalian dak Wah. supaya kami pekon sikam. Insyaallah ya Jama Ziki Pelampas ya. Beno kisangona kam hadir di Kalianda Resort ya. Siap ya. Ya oleh ki abah aja ya kita sih terkendala pandemi ya, lagi pandemi memasuki era new normal, jadi mangkung terpacok langsung bane kam harus tetap menjalani protokol kesehatan ya. Insyaallah segera kisangun kadu kadu normal nih, ini kan lagi tahapan new normal ya. Tunggu kau saya di Kalianda ya. Kalianda sa di pani salah kadi Kota Agung kau? Ya. Apa pandai kami? Hanya jiki pulang pas jadi Kalianda bah ni. Apa pernah Kalianda? Pernah di ngeburu. Ngeburu. Dan pati ke mandi. Pernah kerja bangunannya. Nah, apa pernah kerja bangunan Dudi? Jadi di apa ya, simpang simpang Raden Intan. Simpang Raden Intan pernah jadi serok semennya apa ya? Di apa di hotel 86. Apa Pak Pak Buruh kita di hotel, Pak? Wah, ini Pak Buruh kita di hotel. Iya, kirain buruh saya di kantor, Iya. di hotel untuk buruh lah. Oh, kena ya. Nah, sebenarnya ya apa sih buruh kita di hotel yo. Jadi agak luar-luar Jadi enam biar kita sani lah. Kita ngeli mak kesipak yo apa agak ngeliat kotak ajaib. Kita mak kesipak dia ngeliat kotak ajaibnya. Jadi dalam kotak ajaibnya luah muli, kuruk muli, luah bakas tuha. Lip langsung ne abah ni tekan jat. Api cak kutak lah si luah jenon muli kena kena. Ya asisten agak kuruk pengatu-pengatu apa. Dang kuruk man kene. Kita bangun kubah-kubah benar. Nama laju dah arman. Sampai berubah nak kahutnya abah jama asisten ya. Ya. Terus Mario Menandar, Dedi Anjoya, Ziki Pulampas, Egi Lima, terus Ria Agus Gustiana, Tahmimi, Deni, ya. Terus Ardi Jopi, Saidi Maulana ya. Syekh hadir. Dipa motor NMAX kuda telu Sabah kado dijual. Itu lagi. NMAX kuda telu nih. Jawab apa kita api? Clara mak cowok sekali Clara nih. Jawab api ni lah. Dedi tadi awal. Oh, awal balas wae na api ane na. Balas ni. Hapus kau kan? Dedi api. Ria Gustiana, kepada Pekon Kam Lampung Pagun wat corona kodabah kalau menyesunyin masyarakat amin amin alhamdulillah. Pokoknya injek corona ki di Pekon Kam khususnya ya di Y5, Y Kilau dan Kedondong ne aman ya. Tapi tetap ham menjalankan sesuai dengan protokol kesehatannya ya jama Ria Gustiana yo. Salam nih apa jamaah asisten mone, jangan lupa jaga kesehatan ketika di rantauan ya. Terus Hane Ziki Pelampas kali Anda, Lampung Selatan Bang, Pantai Banding Resort. Oh ya. Nah, insyaallah ya. Nah disan. Ah ya. Terus luar nih. Dipalek-lek nih jempol nih si nonton-nonton aja cak medak jempol kita. Tayang-tayang iya. 20. Tuhan aja 20 penonton. Janji. Selamat datang Lampung, Batu Gajah hadir bah, Lampung Kaban. Selamat Lampung baru Batu Gajah gitu. Ah, yo. Oh ya, Lampung Kaban sewa di Batu Gajah ya. Jama Kapan mesong? Jama RW channel mones. Selamat wingi sewa di Padang ya RW Ready Channel. Sukses. Ready Wijaya ya, Ready Wijaya. YouTuber Kid. YouTuber Kid nih ya. Gitu. Kalau jadi kalau sukses selalu jadi konten-konten si menghibur pakai anak-anak ya. Menghibur pakai anak-anak. Di Jawa bon ya, kam dia YouTuber san, tapi dia yang ngaku kontennya sanak-sanaknya. Jadi filmnya film anak-anak punya. Jadi si pemain-pemainnya sanak punya. Nah. Si lagi nyari juga sih. Omong-omongannya Jida. Nah, Clara lah. Heeh, gue Clara di sia. Tapi ya memang si sekolahnya di multimedia aja nih. Alhamdulillah ji mulai nah, ji abahnya sebenarnya sangat setuju ketika lahir YouTuber si Sangun Kam Lampung ji. Selama ini kan hilang. Artinya kenyин tetap melestariku bahasa daerah. Cuman selaku apa ya, di katakanlah usaha hiburan nih lah. Kalau kategori ini usaha nih. Ya. Jadi karena apa cuma usaha pertama kam dua modal. Nah, dua modal yang usaha paling utama. Nah, si pasti ini kegorang channel-channel si Wandi kata dang nakal dalam kata arti lamun nolong sing ngaku-ngaku konten. Bisa konten. Ya, di download ulang ya. Teman-teman, teman-teman apa? Dek nah sampai ke Pak. Kami sini teman-teman. Nah, sangat-sangat nah. Karena sungguh sangat rugikan. Dari satu sisi kamu dia dirugi kok, di sisi lain juga diuntung kok sebenarnya. Diuntung kok dia kamu mungkin disebar luas ke video kamu lebih terkenal. Nah. Cuman di sisi kamu di ekonomi, di dirugikan. Ekonomi dirugi yo karena si nonton di misalnya di upload dan netiana yo, jadi maku lagi di YouTube. Jadi kamu nambah subscribe, nambah viewer. Nah, jadi gego si pemirsa ki senangon mendukung channel-channel kreativitas sana Lampung. Tolong videonya ditonton di YouTube negawo. Ya, di channelnya terus ki senangon agak ngebagi ko link negawo. Oh, dan di download. Yang di download kemudian diupload di grup WA, grup di Facebook. Karena sih kam lain marah ya, mau marah cuman di ya, sebenarnya terima kasih cuman selaune tonton di channelnya kau. Nah, jadi kena ya. Pesannya abah nah. Jama uli ngebane wat sangun ya. Ketika video kam kadu di download, video dia kadu download di tapi di share ulang di Facebook, di grup sih, di grup sebenarnya di grup. Udi masyarakat ini mah agak lagi benar. Ini wah contoh nambi komen yo, komen say. Jak ku akija ipari ketika si ngemantu bah. Jadi ia cawa cak menaluah di Facebook bah, jak YouTube. Padahal sebenarnya menakam di YouTube, tapi yang menonton mungkin di pemberitahuan yang nanangonna uli waktu ngemantuna kan kam senangon yani api jam tayangnya bahwa jam sekian agak tayang, jadi yang siap-siap begitu buah pertama langsung di download nanti ini, kemudian di upload di Facebook. Buat si buat jelma tangan jahil lah. Nah, jadi sebenarnya sangat merugikan bagi youtuber si bare pun lain lain channel apa kau, nah siapa pun lah sebenarnya. Iya. Dan selama anji yo si Radu api si Radu ngupload film-filmnya Abah Anji yo si di channel YouTube nih siapa pun yo Bahasanya ditunggu niat baik nih. Ya. Nah, jadi kena ya pesannya Abah Dul ya salaku nyi tercawako kenapa lah Abah Dul nyi nyi kam lain ngebalak ku babah nyi bah. Terus terang nyi wat sangun asisten tapi artinya browsing di Lampung nyi memang tokoh lucu Budi mau ngedok. Tapi dalam waktu singkat beberapa tahun memang ada satu tokoh yang muncul itu memang Dulmuti. Nah, jadi kam tetap terjaga telestariko kekalau kedepannya Dulmuti ini sampai di anak ukuran mengenal bahwa kala dinana wat sosok Dulmuti. Nah, jadi ketika ya. Ya, jadi tolong dukung ya. Kamu terbaca ke bah, ya. Ya, lu Batu Raja hadir bah, terima kasih ya jemaah Batu Raja. Terus Salinle, Padang Cermin hadir. Lampung Kaban, kunjung Epai bah channel saya buat film-film Lampung Sia. Hayo Lampung Kaban. Insyaallah ya penonton ya sejak Lampung Kaban ya channel Lampung Kaban. Rocky Toring, salam anjak pangkul Abah Dul. Waalaikumsalam jamaah Rocky Toring yo. Tiji Aspa di Pak kupine saya cak langok bah lagi nah. Ane Lampung Kaban berisiko tentang segala macam-macam insyaallah buat siwat di Lampung. Amin. Terima kasih jamaah Lampung Kaban yo. Ya. Dedi Anjoya kalau channel YouTube Kam Lampung jadi viral. Amin. Terima kasih jamaah Dedi Anjoya. Ane Unik TV salam Abah sikam dan Unik TV selalu ngedukung filmnya Abah. Unik TV hidup Abah. Oke, terima kasih jemaah Unik TV. Robi Hermawan Padang Rincang hadir dari Pak Lurah Gun. Wah, ayo. Pak Lurah Gun. Padang Rincang. Mudah-mudahan sehat selalu Pak Lurah, kayak bisnisnya senantiasa lancar ya. Lagi kan tadi lagi musim bahan. Oh, ya, musim tanam ya. Jadi barang-barang di gudang mah kalau dulu belah. Amin, amin, amin. Kapan bahasan main barang nih, Mak? Ya. Oh, berarti channel YouTube channelnya, nah artinya yang nanenya tapi emailnya Robi Hermawan. Sebenarnya abahnya miranian pakai lambannya Pak Lurah. Pak Lurah luas ya. Pakai main film nah. Karena wat abahnya niat-niat nyanyi film si tapi si Iramane Sahdu. Ya. Tapi cocok kono. Masih nonton kan? Kisah nonton? Bahasanya ki uni wae nginum musuh menyalan. Mak kayak gitu tuh ya. Gitu. Gue panas sekali. Aduh dari mana? Bayu Abah Padang Rincang hadir bang. Oh, kami mana Padang Rincang yo. Oke coba Padang Rincang yo. Boleh sebut RW aja no ya. Hidup Abah hidup Valeria Agustiana. Oke, Abdul Rahman Lampung. Lampung Sumong. Lampung Sumong nih Pak Lampung Sumong. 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 Ya, terima kasih saya di Sumong ya. Trip Aldo Talang Padang Tanggamus hadir bah. Terima kasih jemaah Trip Aldo ya. Saya baru hadir ya sejak Talang Padang Tanggamus. Lampung Kaban buat judul bah pakai film jual bias. Oke, ditunggu. Aneria Gustiana on Unik TV ngebales komen Aneria Gustiana. Hinji Rendi Pringsewu, bolok hadir bah. Nah, Renda ini han beninihan Renda ini. Bolok nasi luar negeri lah. Oh, lain di Indonesia. Lah, iya. Apa pernah tahu udah dikit dah? Iya. Nah, di sini Jepang sih ya. Iku cuma ipala cuma Lampung kudu lain, dia ipa nih bolok. Jadi apa pernah tahu di luar negeri? Sedang di bolok. Ya jamaah Randi ya. Salam angkon ya biasanya dia pemirsa paling setia nih apa ya di channel YouTube ya. Biasanya ya komennya paling pertama mau nih ketika waktu pemberitahuan lonceng buat uploadan videonya apa pertama sekali jamaah Hinji Rendai ya. Ibnu Sina Kedalaman Gunung Alif hadir bah. Ibnu Sina. Iya dia selamat wingi. Ibnu Sina ya si Kedalaman. Kedalaman Gunung Alif, Gunung Alif, Gunung Alif Tulang Padang ya. Gunung Alif Tulang Padang. Ya. Siapa tuh Winde? Di Pewin. Nanda Muhammad Saputra. Kia handa anak yang komen. No. Gusti nasa. Apa Oleh nasa salah lah. Abah Duna. Atau rotasi ini diubah bukan nasa. Nonton lainnya enam. Ya. Harus nih gak kerja ya kan? Iyo juga. Kok kita begini udah coba rotasi kita coba. Kita awal aja no. Kado kena kau. Atau yang awal dia ya landscape dan potret. Mau win nonton dulu. Itu kau mau win. Aneh anjir terus Harun Siganta. Mau win. Dia Badul. Hadir suka banjak Pulau Tabuan. Oke, jangan pakai jadi Pulau Tabuan yo. Tabuan. Saya wat di Kahang Buah terus. Karang. Heeh, terus api saya ini Sawang Balak. Sawang Balak yo. Jama Si Pak Lurah Salman yo. Ya. Nah, saya bos ikan yo. Jama bos Iwa, Pak Lurah Salman insya Allah benar segera hadir. Kalau pihak kami ngajak Abah dulu lagi nyehuit. Kita kan kok Abah ngusung Iwa lele aneh. Tokoh. Untuk asal. Oh, ya gengan Iwa lele. Jama jama Pak Lurah Salman ya, selamat dibingi yo kalau mempunyai api mengawan, salam jama keluarga Sewadisan. Hane Kusai Ayah Iwan Tangerang hadir bah. Iwan Tangerang, di Pak Iwan Tangerang. Boleh bebujangnya apa Iwan mana? Takut di Tangerang mana? Jadi sisi anjing. Ya jama Kusai ya, Kusai. Kusai Ayah. Oke. Apalagi ini? Ninjunya kalau terlalu dekat 1 jam ji. Apa Pak? Ya. Akhirnya Pak. Kenapa ini? Dipa ya, Dipa pemain-pemain saya bareh bah acak saya dikenal angkah abah kaya. Kit si belakang si bareh saya di belakang layar. Yang lagi manjau ini. Ya apa ini siapa ini jenala? Clara yo, bener pe Nur. Ngirim foto Nur. Ya. Jama dari oh, Nur anak Nema. Ya. Nenek Clara. Yang sana kepak lanjutnya maju siapa? Bakun penasaran jama kelanjutan ceritanya. Ayo, Ya, no. no, No, lanjut kok. ya. Lanjutannya abang ngebantu dah tetap. Tetap sanggon sanggon buat seri berikutnya yo. Nah jadi jama minat mau ini lain mahalo kam agak berbincang sampai selanjutnya tapi nyaman kantu begini aja kadu belum yo ajo kadu mungkin kadu jam 10-an lewat dan juga wat haga obrol-obrolan jama puari-puari sejak pertiwi ini. Nah, jadi nyaman kantu jama minat muari wat komen semangkung terbaca ataupun semangkung disebut kok atensinya anda nih abah, saya asisten abah ngilu maaf dan abah serta kawan-kawan sejak ini ngilu maaf sikam akhiri. Bilahi topik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Dibuka gimana?